Onaninya bajalan juo kalau nyo mandi di rumah saji baitu nasib badaninya kama badan kama ngadu kama meminta tolong di Bali alun bamodan. Oh iya. Onan sintu kamalang buasi simpelo obatang labagata ladusana kasadonyo obatang labagata ladusana kasada nyonya onan tadi carito sayang olah nomor ladu Hoki laka masuk larang rantau olah nomor latigo tolong larang rantau hola tolong labau
Alai kok masih na duit juo baru kini sore na sampai. Oba itu kata mande sedang ala membaca surat tinggalan mande di kampung Tojapui badan si mantap tuan. Oke Tojapui nyoa badan si mantap maalun saja badaninyo. Oh kalau naninyo buyong mantap sedang manggale lo banana anak bertambah gadang tandonyo anak lagadang. Oh pandai membali anak mantap dek lamo bakal lamo rasaki bertambah-tambah biari baganti hari biari baganti pakan abi pakan baganti bulan abi bulan baganti tahun setahun yo 2 tahun lah cukui ketiga tahun sedang dimantap kita bilang dek lamo di Pulau Batam menando anak bertambah gadang laka masuk sekolah dan asar tuan. Laka masuk sekolah dasar satu sadang dalam sekolah anak sadang sekolah dasar. Oh malang indak dapat ditulak muju indak dapat diair anta malang antanyo muju la malang tiba di mantap. Anak sadang dalam sekolah rang rumah mulai bapa ngaliang tuan. Orang rumah mulai bapaliang orang rumah kana lain ba itu nasib badan mantap. Acok batangka pak badan inyo acok batangka jo bagi gie ba itu dalam ola rumah latanggo kado inyo batangka kadang manggale kadang indah. Odek batangka setio hari rang rumah bapa liang kena lain sampai tahu sie badan mantap jo baju saleh Sarawak saleh na ojo baju saleh Sarawak saleh tahu sienyo dari rumahnya usia di badan tumanyo orang rumahnya. Iyo di upi almaira inyo ndak niyo mantap lai barangke layu ange dari rumah tuan. Oh barangke layu angai dari rumah ambo ndak nio buyong lai tinggalan badan diri ambo cara ikan ambo hari kini ba itu kato badan inyo.
Oh sadanginyo sarupo itu menangi badan diri mantap onde dek kandung almaira yo mande dari siska nanambo jangan dibuang pulo jangan cari diminta pulo dia. Oh jangan carai diminta pulo ndak dapet membana badan mantap ndak dapet minta ampun lagi tahu si mantap hari itu nyo carai kanupi almaira ba itu nasib badan mantap jalan si mantap olah samo olah seorang jalan si mantap sama seorang sari jodoh hari abi berganti hari abi hari berganti mapakan ala sepakan dua pakan makan indah minum pun olah malang badan diri mantap malang latibo di tubuhnya makan indah minum pun indah lah jatuh stres badan mantap olah jatuh gilo pak badan mantap kok badan lah bapak saya ndak tahu di orang lain tiok menyapu orang inyo galak ba itu bana badan inyo oh indak to bilang lamo bana lah diantan ke rumah sakit jiwa lah sebulan 2 bulan lah sampai ke 6 bulan bakau elok gilo pulo tuan. Oh walaupun nyo gilo pak bantu itu tapi mantap indah mengadu nyo tetap berjalan sama seorang tapi makan tidur minum pun tidur. Oba macam pulau nanyo jalan lalape ke Tanjung Karimun latibo di Tanjung Pinang awak rang gilo kan amonyo urang mengadu tak barani awak tersabui 87 ba itu kalau dilihat karatu kuning lah keluar di sinan kalau badan mantap sainggonyo lape balik ke daerah tu mapakan baru mangalil yang dipakan bangaru tuan. Olah mangalil yang dipakan baru dari pakan lape ketaluk kuantan ba itu nasib badan inyo ndak ado kana rami lai la masuk rimbo mudik rimbo lai rimbo nyo bajalan indak kenal jo manusia ba itu nasib badan mantap mengecek mantap sama seorang tuan. Oh mengecek mantap nyo sama seorang dak tantu rimbo nanyo jalani dak tantu kampung nanyo pijak langkah mama langkah kaki di sinan mantap kau sampai. Oh sainggonyo tibo di Lampung latas sasar ke daerah Lampung lah tibo di Bukit Kamuniang namun ke jalan juo tuan.
Oh namun ka jalan-jalan ju urang ngimbau tak nangka babuni 87 nangka namonyo urang gilo nangka dipandang ndak nanjale kece awak cie ju cie mangece cie galak ba itu nasib hola badan laman tapi oh indah to bilang lamo bana sedang berjalan-jalan jua berjalan mantap sama seorang oh sampai nyotarui ke penyubrangan naik kapal oh badan mantap. Oba itu kalau kita lihat sedang di hati kapaju lamanyu barang badan mantap salaman inyo manyu barang. Oba jalan kaki ju sama seorang berjalan kaki badan mantap ndak jale nagari doa nanyo jajak ndak jale wilayah nanyo tuju sehingga nyo letibonyo di Jakarta ba itu kalau badaninyo tapi bajalan tak dinarami oh dalam rimbo masuk rimbo joa joinyo kamangecek segalo tumbuh-tumbuhan majo itu mantap mangecek Tuhan. Ojo itu mantap mangecek batamu jo batang ubi nyo mangecek lah mangecek jo pucuk ubi ba itu nasib badaninyo batamu gilo samo gilo mantap gilo pucuk ubi gilo lah mangecek di rimbo dalam Leya dosa jo batang kayu jo itu mantap mangecek jo pai sama seorang Tuhan. Okok rambut lah panjang tak gerai-gerai ndak ada bacuku seketek juo di malo rambut tak kepanjang lah labie ndak bacuku lah 2 tahun lah masuk ke 3 tahun ndak tanggung panjang rambut mantap kurang bitakui pak memandangi tak pasut tinggal dalam rimbo Tuhan. Oh sadang nasibnya bantu itu iyo de inyo buyong mantap balai rajo kaulu balai di dalam lawi to tinggahan mantap dahulu oh mantan bininya kita japui mantan bini besanang-sanang nanana bertambah gadang letamat dari sekolah dasar lah masuk inyo ke SMP oh duduk di bangku kelas 1 nambininyo bertambah sanang nanana bertambah gadang mantap lagi ngilo laya alai
lama sua lari boy mantap lagi lo nyo masuk rimbo indak terbilang kampung nambah pijak indak tetong nagari nambah jalan sehingga nyopak badan buyong mantap ado anggaran sampai tahun berjalan kaki sama seorang tuanai. Panek bajalan sama seorang indak dietong lama bana lama barang lupa mantap babalik lah naik kapa badan mantap. Panek dek lamo ate kapal sampai nyo ke Subarang menurut sejarah ditarimo. Dek lamo bakal lamoan kiro marah ke Pulau Bali mai. Kironyo maralah ke Pulau Bali dek lamo berjalan kaki di sinan kalau kita lihat satu sampai nyo ke Pulau Bali satu tiba mantap di Pulau Bali kesadaran timbul sekali akanyo elok co biasa dek stabil mantap mantuk biasa mengecek satu tiba di Pulau Bali. Assalamualaikum Pulau Bali. Kok lai ada suratan sanang agi sanang di Pulau Bali. Kok tak cabui nyawa di siko ya alai. Tak cabui lah nyawa di siko ba itu katonyo badan mantap sadang de inyo bajalan juo panganat timbu co biaso ndak ado mangecek corang ele lain ndak mangecek corang tealai bajalan kaki sama song orang dusana panek dek lamo di bajalan lati bonyo di Pulau Bali bajalan juo sama sorang nyoparatian usaonan ado ala nakaelo le usawambo bamodal lawak ndak ado ndak punya modal tibo di Bali joanyo awak bausa ba itu dimantap nantaka
Onaninyo bajalan juo kalau nyo mandi di rumah saji ba itu nasib badaninyo kama badan kama ngadu kama meminta tolong di Bali alun bamodan. Oh indah to bilang lamo banasari jodoh hari abiari baganti hari. Oh abiari nyoba ganti pakan sapakan jodoh pakan lah 2 bulan pulau di Pulau Bali sedang berjalan kaki juo. Oh sedang berjalan nyoa kaki juo ndak perlu to bilang lamo bana maalun saja pak badan mantap. Oh dek lamo inyo di sinan oh badan lah mulai dipaelo dicari kawan seorang baduo mulai badannya minta karajo dapet piti disimpan saja tuan. Oko ada piti nandape disimpan piti elo-elo rencana kau untuk modal mulai menyimpan badan mantap. Ndak lama pak inyo di menyimpan ado sebulan lah 2 bulan onan mantap karajo jo orang abi bulan baganti bulan ala setahun pai bakarajo menompangi duit jonan lain. Yo baru baranti mantap bakarajo mulai badannya tagak sorang manggalena ngasi bengelo pas sama ngalam tuan. Oh manggale nasinyo belok pas malam kok kamanyo kadai alun kado ba itu kato hati mantap. Oh tapi mantap ko pa yo ba suko nyo memang barela-rela kok tibo di pas malam siang kamakan ambil sajo bayelo indak baranti tapi pitinyo ndak bakurang tuan. Oh tapi pitinyo anak bakurang sedang manggale belok pas malam tekana ya jo mande tekana mande di kampung dikirim sure babali onde mande serato bapak kini ambo di Pulau Bali manggale belok pas malam ambo indak babi nilai ala bacarai jorang rumah. Lati bolo sure di kampung lape katangan ayah jo mande marato ayah jo mande marasai mantap na anak mande ba itu kato mae ola mande lakan wangi. Tak mungkin ya oh di rantau orang
korong kampung ode kampung osamo jo mande mangadirang tau lamu biar di kampung nak samo nak makan pado maraseyona. Oh di tanah rantau anak kandung sadang nyomangande kamanang ngidu coba ngapa badan ni nyomanya buinangamu badan mantap sadang marato pak ayah jomande bilo kapulang anak mah ande nak kanduangi mantap na di balina lamo sayang jomandena hoelo bali lana kekorong kampuang nak kanu wangi mantap na hantalana biarlah di kampung nak sambo nak makan jo mande dake jo bapak dake pado marasena badan mantap nak kanduange pulang lalena Ondak guna to bilang lamo tinggal mande di kampung to japui mantap sadang di daerah Pulau Bali Manggale belok pas malam itu dalam sejarahnya sadang Manggale belok pas malam biari baganti hari biari baganti pakan nabi pakan baganti bulan sabulan jodoh bulan orang lah tahu di badan mantap mansonyo nasi lama bana inyo Manggale di pas malam masa nampak mantap Manggale ndak kalamo-lamo nasi mantap tuan ondak kalamo-lamo doa nasi mantap coy itu bana badan inyo indak disiko di palamo
Hoabi tahun baganti tahun anggaran ado 3 tahun manggale belo pas malam tuan. O manggale belok pas malam piti dape nyo simpan sajo nyo indak bakal liat tanda ado bantu orang bapiti. Ojo abana kabanyak dape piti na mantap indak kaba poya-poya nani nyo indak kaba royal nyo simpan piti elo tuan. Baradape piti disimpan ba itu kalau kita lihat agak sajo di badaninyo. Abi harinya baganti hari sedang manggale belok pas malam sedang manggale rupo itu. Piti dape laka disimpan dek lah banyak piti tersimpan nyo agak-agak disimantap. Ala kok bisa mengontrak tampe, kok lah bisa mengontrak tampe nyo indak tanggung-tanggung. Dicari tampe nanggak gadang di sinan kadai dibuka di Bali pekake kasadonyo ulang manggangale mae. Hola cobi asui. Ulang manggale cobiaso itu rencana badan mantap. Dek nyo cali piti tersimpan dek lai piti nyo balabie. Mulailah tampe dicari nyo lah dape tampe nanelo tampe nyo dinarami bana. Nyo kontrak tempe sekali nyo ambil jangka 10 tahun. Oh nyo ambil jangka 10 tahun nyo abean tempe elok-elok pekake masak ka di Bali. Oh di Bali alatnya lengkap di sinan dia gie merek sekali dia gie merek lepo nasi ala merek lepo nasi ta merek balenong 87 na Otak merek balenong nyo 87 si mantap namun samangnya ba itu dalam sejarahnya merek kadai sudah diagie. Oh mulai badannya kamanggale anggota cari sekali satu mulainya manggale basasa kurang balanjo tuan. Obat sasa orang balanjo bajadi orang nak makan bagai-bagai orang nan datang kulit putih ado kulit hitam ado orang awak letih 20 di sinan kalau kok dilihat ndak guna to bilang lamu namo tasebarken kamari kok ingin nak makan balama kok ingin nak makan elo tarui katam
dapet balenong 87 sinan makan nampak yang lama sinan makan lalu sana oh nampak yang lasero Osinan makan apa yang seroba itu orang mengaban otak sabuikan kamari nalapau batambarami ba itu badan diri mantap oh masakan nyoba napa nambah bayo adukan bumbu pae nantalabi ba itu mantap sakutiko tuan Rasakinyo ala mulai naik bertambah-tambah rasakinyo menandoan sedang barasakinan mantap indah lupa jo diri rasaki sedang namuco itu nyobali rumah sekali lah dapet rumah tempat tinggal anggota di sinan pak tempat lalu co itu tak badan mantap inyo manggale tarwiju tuan oh inyo manggale pak taruijo sedang manggale rupo itu tingganyo sedang manggale Oto Japui Upi Almaira sedang manggale di Pulau Batam nanawa lah jatuh bansik kadai ndak ado jalan lain tuan oh kadai ndak ado jalan lain ndak ado lain donyo manggale nananak sedang bersikola oh sedang anak sekolah rupo itu indak dibilang lamo-lamo ndak paralu ditama dibilang lamo inyo sedang bansik co itu tinggal anak jo mandenyo to Japui badan si mantap rasaki bertambah tangan batuan rasaki bertambah-tambah sedang rasaki naik co itu nan mantap indah lupa jo diri ukuran menyimpannya menyimpan ukuran menabungnya menabung kok cukupnya bangun rumah ba itu badan diri inyo setahun jo 2 tahun lah 5 tahun tagak seorang rasaki bertambah naik tuan rasaki bertambah naik ko ado nang kasusan leta sabui perantau Minang mengadu kawake mantap tetap orang kampung ditolongnya walaupun kau untuk makan walaupun pulang ke kampung tetap nyobantu di si mantap baik tu elo Hola badan si mantap
bilang indak to bilang dola mo bana tasabui bana di Pulau Batam iyo lah elok lah badan mantap kok tiba di kadai mantap iyo di balenong na lapong tujuh si mantap namun samangnya indak bana do bapiti asa tersabui orang Minang indak dibayar indak molapa Made awak sadang barasaki na rumah latabue kadai rami sebantu itu anggota sangat banyak bana menandoan anggota banyak limo balik karajo siang limo balik karajo malam lapaunya buka siang malam ba itu bana tampe mantap yo indak to bilang lamo bana sadang rasaki namuco itu nyobali oto sabu adusana manyobali nyoto sabuah lapakai oto badan mantap otonyo na nyobali otonyo pak sakutiko nyobali oto kijang cie alado ba oto baru di sinan kalau kok dipandang sadangnya ajaya rupo itu takana mande di kampung sana mata kana mande di korong kampung banian hati badan mantap kok tibo lebaran besua ambo balik ke korong Ambo balik ke korong kampung ba itu dalam niat mantap kok dapet kandak badan awak oto ditukakan anelok coy itu niat dalam hati joto balik ke kampung tuanai ojo tonyo pulang ke kampung indak to bilang lamu ndak paralu to etong lamu bana abi hari baganti hari abi hari nyo baganti pakan nabi pakan baganti bulan sabulan jo 2 bulan rasaki batamba namu tando nyo la barasaki tandonyo ala barasaki dolu cie kadai badan mantap kini di tangan bacie langai tuan kini ditambah cie lai mereknya balenong juo ba itu kalau dipandangi
Ladu buah kadai nasinyo tersebar di Pulau Bali. Itu badan buyung mantap latadangwang ke korong kampung masuk si mantap Hola sadang lajaya Oman so si mantap sadang jaya tinggalan mantap sadang jaya dijapui para rumahnya nan di Pulau Batam nan mantan dari badan mantap. Dapet kabar badan dirinya mansuaya anaknya lah jaya di Bali lah elok nasib di Pulau Bali Oh indah to bilang doa bilang lamo lalape kabar rupo itu ndak tanggung ibu dalam hati dulu awak mau siayana. Oh tapi kini kabar alai mangaban kok kali calik ke Pulau Bali malu taraso ado pulau ba itu dalam ceritanya biar ditan rindu hati Tuhan. Oh nana lai bertanyo ayahnya nana lai bertanyo tanyo ma aku apa ndak ado nampak ba aku sabab karanonyo. Oh di sinan mande ndak manjawe ba itu kalau kita pandang sadang co itu to tinggan to japui mantap babalik sadang di daerah Pulau Bali. Otonyo tuka kanan elok nagari bertambah majunya ambil oto baru cie latibo di zaman bantu kini latibo di zaman modern. Yo otonyo nanyo ambil pajero cie pajero baru sudah nyo ambil ba itu mantap. Oh di Pulau Bali itu mantap di Pulau Bali oto baru sudah nyo ambil. Oh anggota tambah bertambah itu mantap sakuti. Oh manandoan pak anggota bertambah cie kadai 60 orang 2 kadai 120 ba itu anggota badan mantap Ojo itu banyak anggotanya di sinan kalau badan mantap tiba waktu kelebaran
baru bakato badan mantap kalebaran kini kadai batutui sarahat kita manggale ambo pulang ke korong kang ampuang tuan ambo pulang ke korong kampung tadaga jo ayah dengan mande ba itu kato mantap anggota tentu mengikuti yo tibo wakatu yo jangkonyo babalik badan buyung mantap barangke dari Pulau Bali la korong kampung ola nangkanyo la tuju ola korong kampung nangkanyo tuju ndak guna to bilang lamo agak saja di badaninyo barangke dari Pulau Bali menuju daerah Alangkah mamang dalam hati jo anak berpisah jauh Majo anaknya berpisah jauh sedang oto berjalan jauh nyobao supirnya cie na mantap lah seorang pulau baduo saja ate oto ndak lama kita bilangkan sedang di jalan lah oto tadi madek lama oto di jalan indak tak bilang no simpang dape indak tak etong simpang tinggal lalape nyo penyubrangan nala sehari di samalam la 2 hari 2 malam tuan olah 3 hari 3 malam nyo sadang di ate oto la lewat tantu daerah Jakarta satu la lewat di Jakarta la sampai oto ke Lampung oto marah ke Payakumbuh ba itu dalam ceritanya oh sadang oto berjalan ju sadang di ate oto ju basanang-sanang olah badan la mantap